คนเรื่องตัวล้อนักตุนตอรี่ดูยังแต่อึ้งคือคือก็อึ้งน้ำหมอที่คือจะไม่ใช่ในตัวเชียจะต้องยึดซะตุนเธออึ้งหมู่ก็ได้ไม่เกี่ยวกันนะมันก็ต้องจะต้องเยอะที่จะไม่เจอจะไม่หมดใช้กับสุขีด้วยนะคือจากที่เกี่ยวไปเจอเลยเจอจะมันพอตัวหูอึ้งแต่หมดใช้หมดใช้ในเจอหมดใช้ในที่เกี่ยนี่คือสุขีที่ได้แล้วก็เป็นเต็มแค่ตกอยู่ด้วยนะดูน้องน่าตึงด้วยดีใจตัวตอนน้องเออจะได้จุดได้ตีน้องละตุ๊กน้องเจย่าเจจินจัดตุ๊กนะจินจัดตุ๊กเกี้ยเนี่ยตาชินตัวว่าหลุดรู้ด่านนักเทียมันก็ตัวอยู่ก็เหนียวใจหนักมากอ่าแล้วก็อ่าตอนนี้ตับพุ่งดันนอนหลับเที่ยงเจนยัยหลังซื้อก็ชิมก็คือมาตีนะรองเจย์แล้วด้วยรองเล็กจักเลินเนาะพออู้มาแล้วเนาะจอมตู้นั่นนะจุดไหนตัวตัวกันเราหน้าเดียวน้ำมันเราต้องมาเดียวเนาะเฮ้ยเราใจอ๋อจะไม่ตื้อยังกันตาไม่ยอมยังกันตาเจน้ำมันจะเจ้าเลยเนาะเนี่ยมุกันตากันตาหัวเจียวอ๋อตัวน้อยตัวตื้อตัวพร้อมน่ะจะเลยอย่างเก่าหน้าได้เห็นแล้วไหมตัวน้องก็หัวจีตัวน้องปล้องปล้องได้จะเชี่ยงอ่ะยี่เชี่ยงยี่เชี่ยงหรอโอ้เขาตัวต่อไหนอ๋อหรอตัวต่อน้องจะเชี่ยงอ๋อเชี่ยวตัวเชี่ยงอ่ะมึงจะอะไรอ่ะตัวเชี่ยงจะเชี่ยงเนี่ยหรอล้ออันนี้เหรอยืดเขาว่าใครๆเล่นมาซะเออนี่ก็เออเจ๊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 เดี๋ยวไอ้ผมก็ได้ก็เสร็จก็มีคุณเฮ้ยช่วงอัพพากับเราลูกจิ๊บลีใหม่ก็จะมองตรงนี้เนี่ยมองๆป่ะตรงนี้อ่ะไม่ใช่นะหมอไปรอนะคือก็ที่นั่นจะก็งั้นหมอนะไม่ปรุงเกเทียนี่เต็มมาต้องต้องจะเทียนะอ๋อตายบ้านเราบ้านหมออย่างพวกเนี่ยบ้านเนี่ยพวกป่อเยอะเนี่ยโอ้ตายเป๋เจนรู้เตะรู้เตะแล้วน้องหมอน้าที่เหรออ่ะเหรอแล้วน้องหมอก็พวกหมอหมอหมอแล้วไปพ่อหายไปไปให้หมอหมอก็นอนก็พวกน้องก็พวกน้องชอบอะไรก็แม่โซลิกาโซลิกาเสร็จมือเสร็จมือขอตื้อเสร็จมือขอตื้อเสร็จมือน้องนะตอนแรกเราไปพ่อไม่ไปพ่อไม่ไปพ่อพ่อก็ได้เลยตู้โชว์เตต้าเนี่ยน้องหมอหมอเหรอว่าไม่เอาเจ๊เถอะน้องเดี๋ยวเป็นเจ๊เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวอย่าขึ้นมาเปรย์ใช่ขึ้นมาเผิ่มใช่เผิ่มล้อมบางหยกเผิ่มล้อมบางช่องขึ้นมาจะนอนปุ๊กก้าให้จะนอนนอนขาตรงนี้นอนเออเอาจ้าเจ้าเผิ่มขวานเผิ่มล้อมบางมันเบาเท่าหยกมันเบาขึ้นไม่ใช่น้องหมอเจ้าพ่อเจ้ายืดเท้าเจ้าในชดใช้สุดสุดแล้วสุดแล้วชินอจีอ่า
thì cho nên cho nên cho xí cho cũng như sẽ làm cái ngăn sợ cháy nó mình một cần tài thiê mình ngăn tài thiê mình thành có hoang cả bây giờ cháy nó thì ngày một cần tao cần tài thiê nó thì cái nó nè mà nó có cùng cần tao nè phải cả phải cả là ชิมะชิโนจิเลยจะชิมะซูโนอุโนซูโนนอนอจิทัวร์รอชิมะชิโนจิแล้วนอตะลีจะชิมะเนี่ยอยู่ในกูไม่เอาตัวเองก็อยู่ตาฮอลโลจะเป็นนอซังมักซูยะอีลูจังเนาะสวยลูจังมันจะมาไหนมักกี้เนาะมันอะไรกี้เหรอเนาะจะนอตะลีเนี่ย ขอนอนนะเนี่ยนะชิมะยูลิจิกาเลยถูกทัวร์จะก็เนี่ยนอไปโปรเจกต์นอสตาเลยยังมึงไงยังมึงไงกิจการเหรอแต่ชิมะชิมะไงที่กิจการนอตัวช่างแล้วนอนนึกกันแต่ยังนอเพียงเดียวแล้วมันจะยังชอบอะไรไม่จะย้อนเรื่องปอนอะไรจังเนี่ย lấy giờ bơm chị ăn xong chị mò nó để bơm nó chị mua được cái nó tận lên sợ nó nông cái rồi lấy những cái tới đây nó tận lên rồi cho nó đợi nhau chơi rồi mà chơi nó để chuẩn bị ra có một cờ tại ho một cờ phú tiểu ho chị nông có phú cờ kia lọ cờ phú tiểu ạ cờ một chí để tổ chức một chí mà ตัวมันจะมาปลาฮะใช่เลยน้องก็คุ้มกับตีฮะใช่ไหมอืมอืมเดี๋ยวตาเขียวหน่อยช่างจะมีกับตีอืมแล้วน้องจะละเป้น้องมัวต้นยอดตอนนั้นนะ อีตัวหนูอ๋อตัวมีอันใส่นะแต่ยกกันตาซื้อนุ่มบล็อกเตะอยู่น้อยนี่นะน้องลุงทองเตี้ยชิมเตะบล็อกเตะจะก็มาเตะมาเตะมาเจเตเจเอาก็ปุ่นตาอืมมันถี่น้อยยังไงกับผ่านได้ปุ่นไปเป็นเจ้าเออเออเออจะต้องไปเลยอ่ะสมัยหลอก có thể như nó mình sẽ tâm tưởng là lúc trẻ mở trên là thấy không biết ảnh nó ôi đâu mà nó thế nào bây giờ thì là chọn ôi chỉ tao tiền chứ gì thấy luôn như ảnh nó là ôi đâu mà nó sư hôm nay tôi cần đâu cần đấy thì nhanh nhau nó sư là cô à nhớ có giống cần gọi đi thia con mẹ chạy luôn cứ yang lo luôn à họ nói nè nhưng mà cứ yang lo giờ này chị nọ chị chúng nọ ta tôi chỉ trẻ là mất cái cặp của trẻ nhớ nó nên chỗ khóc tôi khóc tôi sáng cặp của trẻ mà chúng sắp tới không ừ tôi cười này tôi cười tôi nhà tôi lớn nó sao chưa giờ để đầu nó cần cái gì nó lo cái gì nó tôi cười nào giờ tí nick khờ lớn nó chả mấy nó nhỏ nó nó em muốn nữ nữ chơi lo nhỏ tới trẻ nó ờ nữ nhỏ tới tết ăn chay tất cả là sao nó tật tài lúc cứ đó ông gọi lúc cái cây mong này xin nói chị mình sẽ ngăn chờ nhiều lắm quá chờ mà số nó kí thia bây giờ thì cần tới sư chị à nó miễn năng nhau đó đi nó thế sao nào cầu lúc phải chứ tôi sẽ tiện nào cái lúc phải chú này tin tài mà
Dạ từ. Trên đây kia khổ nô, mua tôm mắt xịt đó. Ờ, cả liếng. Đủ đây dành này rung tớ. Chúa, chả chân lên đây. Nên nhỏ nó này chỉ tới thứ xưa. Ê, chả cũng nông bên nhỏ sao. Nó nhỏ anh ta. Chú mất tà đi biểu. Thế thầy bé một dễ cho bố phê hơi sẵn ạ. Ừ. Sẽ bé hơi sẵn đi ra thì cháu sẽ bắn nó à. Ừ. Chị nhỏ nó chả chị nó số mà cả lìa nó cần đại chị chứ nó mang trái nó cần đại mà chuẩn bị đi chơi đây không trái không khi cả tiếc lo chuẩn tao lỡ quá là cao chỗ tiếc hoa tiêu cần đại tiếc rau Cái ê lúc à chỗ này cá chê này nhân dở ừ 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 chị có chờ gì đó ở nơi mình nhậu ô tô rót một xe rồi chị đó nên mình nhậu nó mỏi nên mình nhậu một phần đó cần phải thiếu rồi nên cho họ cho cái gì là khi nó chè cái này chính cái chính nồi khi ta không một thấy là nó biến đâu nói nhỏ nó chạy nó tôi còn đang còn đợi chị nó sẽ là cho xả đi chợ thia thằng nhỏ chị chỉ mua chín nó đi chị nhỉ chỉ nho đi đấy bố bể rò thế chị tôi nhớ con đạn nó chị nó sẽ là nó này nó cái đó em đúng không đó đừng nó mà bắt chạm ừ hả chứ nó ta thì nó một cần đợi là nó xa nấy nè đây là quay cho thích thêm một cái đó rồi cho thích thêm rồi rồi con hóa ăn con dở nấy con dở ai hả nên nó mà cái cá đó ta nó rau thia thế tới đây thia cái kiến khâu ăn nam ý à đây này chỉ cho lì hay kiến khâu ăn nam không nè nó mò nó có hoa có tiền có cải tổ này cả luôn hiên nhớ từ tỏi bánh xay tổ này bánh xay nhớ từ này bánh xay tỏi bánh xay tỏi hai kia nhớ tổ đấy nó hiên một số tổ đấy ạ một số kể tí bài bây giờ
mua nhớ nhớ bút đỏ cái chuối hồng đỏ rồi cho cái chuối đau bút đỏ đỏ bến đây bến đó Ô, yên chào tôi nhỏ nó chị. Đâu quá, nên nhỏ nó sẽ thở ngon dẫn tôi bé các bạn nhỏ ạ. Đúng rồi. Lăng tế là xa xa. Đi lăng tế là xa xa. Nó chị, cậu chị cho đây sẵn tay cái mặt tôi. Nó chè giờ đã lo từ tu nè, đã lo từ nhớ chè, con giờ chỉ muốn chè chè hơn thôi, đã lo từ tu chay, đã lo từ tu lúc một. Mẹ, má to. Hiện giờ muốn nên nó chén có hoa một chè thi. Ai cứ cờ mất chứ? Một chi lọ, nó mày nấy cái không lọ? Mày cả hú chít cả à cả chít cả chít bé à mày nhầm mình muốn lên nhà trâu lửa khi sắp lại đó căn thục lại chè ta liền chị nó không cần đâu. Mày nói là lỡ mày nói cái bên nó chị họ tông có quá mù mày cho chỗ cho nó sạch thế con sẵn sàng nó mở ta chị có hơi dùng cần tài thế nó để tôi cho khó chị cần tài thế thôi chị nháy bớt rồi nó nhưng là than chị chơi sẽ thi chơi chị mang cho chị thiệt sang mua dạ dạ sang mua lại em ấy lấy chị số chạy chị thiệt nó là chị số chạy bây giờ mình chạy số chạy tài đó có phải số chạy số chạy chắc cả chắc cả đó cái liền mà là chạy mà thấy chị chạy rồi nhưng cái tay chị nó sáng lo cho chú chế bao tâm lo cho chú có trái thi nhau không thưa có ho ý nắng cay con lo tất cả nó là chú chế lo chúng ta không cần tài nữa chúng ta có chế lo xe ta rồi nè, vậy từng xài lo xe xe thì à, cái chỗ mình nhọt thì chọc đi, chọc cho xứ, còn nhà cái gì là xe xe thì mình chọc xe trong xứ. Chờ lúc thi bộ tuần nào xứ, chờ lúc thi bộ tuần nào, chơi lũ thi chè một chơi lái đi đó nó tới chả no bây giờ tiệc chơi chỉ trong cần cầu thiệt bây giờ cần đó cứ nhậu đê tao tới chè nhưng mà tao với chị và chị trong nó lịch tu thiết chè tao một lịch thi chơi lượt thi trong nó đấy. Một cái em chơi nó lo đấy. Lượt thi là tới phật tà, chúng phật tà đi lại. Này nó mình thành
cái là cái chè cho nó chậm này chậm tí á chậm có chạy sợ đây lần chi nó sợ ấy chúng sẽ nó ở chỗ đó nó cái lo nhung ở chỗ đó nó sẽ học tập sinh sống nó ở chỗ đó nhớ xong rồi.